Үтүө дьоро күнүнэн сайдам санаалаах, сайдар кэскиллээх Салбан нэһилиэгин олохтоохторо күндү биир дойдулаахтарым. Үрдүк добун халлааннаах, үллэн турар мырааннарыдаах, суоһаан турар хайаларыдаах, хомпоруун хотой таҥаралаах, ытык хайа сыттыктаах, эркээни хочо тэллэхтээх, хайҕаллаах Хаҥалас улууһуттан, өрөгөйдөөх Өктөм сириттэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Күндү Салбаннааҕы эйгэ кулууп коллективын бүгүҥҥү дьоро киэһэҕитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна хайдах аан бастаан Салбаҥҥа үлэлии тиийбитим туһунан кыратык ахтан ааһыахпын баҕарабын. 1996 сыллаахха саҥа үөрэҕи бүтэрбит эдэркээн кыысчаан Намнааҕы культура управлениетын анабылынан Салбан нэһилиэгэр култуураҕа уус-уран салайааччытынан үлэлии тахсыбытым. Оччотооҕу директорым Светлана Семеновна Оконешникова ытыс үрдүгэр түһэрэн ылан, түөрт киһилээх кулууп коллектива олус иллээхтик, эйэлээхтик үлэбитин саҕалаабыппыт. Онно звукооператорынан Петр Петрович Сивцев, тех үлэһитинэн Матрена Афанасьевна буоламмыт үлэлээбиппит. Бу үлэлиир сылларбыт тухары Светлана Семеновна бэйэтэ олус элбэх идеялардаах, ис-иһиттэн саҥаны тарҕатааччы киһи буолан биһиги сүрдээх интэриэһинэй мероприятиелары, элбэх тэрээһиннэри ыытарбыт. Олортон оттон өйдөөн хаалбытым курдук оҕолорго кот-шоу «Моя любимая кукла» диэн сүрдээх интэриэһинэй тэрээһиннэри ыытаммыт бу оҕолор куттарын сүрдэрин олус туппуппутун өйдүүбүт. Биһиги бу ыытар сонун тэрээһиннэрбитигэр барытыгар олохтоох библиотекарь Прасковья Петровна Корякина материаллары булан, бэлэмнээн үлэбитигэр сүрдээх көмө буолара. Иккис сылбар директорынан Ирина Семеновна Кривошапкина ананан кэлбитэ. Бу сыл биһиги хайдах гынан дьон-сэргэ тэрээһинин өссө үчүгэйдик тэрийэргэ, туох эмэ сонун идеялары киллэрэн, хайдах гынан үлэлииргэ былааннаан бараммыт, уопсай түмүгүнэн нэһилиэки түөрт гына хайытан, түөлбэннэн үлэлээһин киллэрэргэ санаммыппыт. Ол курдук Сарыада, Саһарҕа диэн түөлбэлэр баар буоланнар, онтон да атыттар түөлбэлэр баар буоланнар, сүрдээх үчүгэйдик үлэбитин саҕалаабыппыт. Түөлбэлэр икки ардыларынан араас тэрээһиннэр, конкурстар ыытыллаллара. Олоппосторбутун туора анньаат даҕаны волейболга, баскетболга, киэһэ ахсын теннискэ, бильярдка, шашкаҕа, шахматка араас күрэхтэһиилэри тэрийэн, дьон-сэргэ сүрдээҕин көхтөөхтүк кытталлара. Биһиги оччотооҕу баһылык Сава Петрович Корякин туох баар биһиги үлэбитин өйөөн, куруутун массыынатын биэрэн, бензин биэрэн, сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбиппит. Эдэр ыччаттар түмсүүлэрэ Туяра Викторовна Уваровская салайааччылаах сүрдээх тэрээһиннээх, элбэх эдэр ыччаттар бааллара. Бу ыччаттар буоламмыт чугас нэһилиэктэринэн Салбан, Таастаах, Никольскай, Искра, Иккис Хомустаах нэһилиэктэринэн кэнсиэртээн харчы киллэрэрбит. Бэйэбит кулууппутугар күһүн сир астаан, ону туттаран өрөмүөҥҥэ эмиэ харчы буларбыт. Ити курдук сүрдээх иллээхтик үлэлээн хамсаан сылдьыбыппыт. Биһиги туох баар саҕалааһыннарбытын эппитим курдук Сава Петрович өйүүрэ, олохтоох телевидение эдэр ыччаттар биир санааҕа кэлэммит олохтоох телевидениета аһыаххайын диэммит. Ону эмиэ Сава Петрович Вадик өйөөн, өйдөөн, туох баар аппаратураларбытын булан биэрэн, нэһилиэккэ тахсан сэргэх сэһэннэри, сонун биэриилэри ыытар буола сылдьыыппыт. Бу манна барыта эдэр ыччаттар Дарья Суздалова, Туяра Уваровская, Алена Макарова буоланнар сүрдээҕин көмөлөһөллөр этэ. Ол хаҕана Салбаҥҥа сүрдээх элбэх эдэр ыччаттар бааллара, уонтан тахса эр бэртэрэ туох баар күрэхтэһиибитигэр, туох баар хамсааһыннарыгар барытыгар көхтөөхтүк кытталлара. Кырдьаҕастарга муус ылааһын буоллун, тиэргэҥҥэ саһаан саһааннааһын буоллун, барытыгар олус көхтөөхтүк кыттан иһэллэрэ. Олохтоох ааптар Макар Николаевич Жирков. Жирков, Анна Петровна Прокопьева эмиэ биһиги тэрээһиннэрбитигэр сүрдээх үчүгэйдик кытталлара. Февраль Михайловна, Феврония Дмитриевна Ушницкая туох баар ыытыллар үлэлэрбитин, бу мероприятиеларбытын улуус хаһыатыгар сырдатан барытын таһааран иһэрэ. Онтон бу кырдьык даҕаны Халбаҥҥа үлэлээбит күннэрбин, сылларбын түөрт сыл үлэлээбитим олус күндүтүк саныыбын уонна кырдьык даҕаны бу олохтоох автор Анна Петровна Прокопьева этэн кээспитинии «Салбан сирэ дьикти кэрэ» диэн кырдьык даҕаны олус үөдүк этэн кээспит. Бу Салбаҥҥа үлэлээбит сылларым тухары дьон амарах санаата, үтүө быһыылара күн бүгүҥҥээҥи ылы миигин кытта сүрэхпэр, быарбар сөҥөрдөн илдьэ сылдьаллар сылдьабын. Уонна оттон бу түгэнинэн туһанан күндү аймахтарбар, күндү оччотооҕу ыччаттарга, Салбан үтүө дьонугар махталбын тириэрдэбин уонна бу кулууп 30 сыллаах үбүлүөйүнэн олохтоох кулууп коллективын итиитик истиҥник өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ туох баар үлэҕитигэр үчүгэйи, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, кэрэни кэрэхсэтэр, үтүөнү үксэтэр, сырдыгы саҕар, саҥаны тэнитэр, чэпчэкитэ суох үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Эһигитини куруутун өрүү махталлаах көрөөччүлэр, элбэх талааннаах норуот талааннара эһигини тулалаатыннар. Таптаан олох кэрэтин төлөннөрө умайа, сырдаан үөрүн мэлдьитин сулустуу чаҕылыйа, айсыҥ саҥа суоллары айар-тутар үлэннэн үрдэтин сырдык дьолгутун үөрэр-көтөр майгыгытынан.